Ahan Maktada, Salai Story Channel ki mahut sinsaduna, Panthoi Mangang na mayambo, taram na oksabagaloy na ikok no na kuramjari. Ngasi sumayam kita makta, funga wari ama puto na lakjari. Wari asigi maming na, Mamit udaba amadi, Marol thoktaba machin manaw. Wari asibu ibirakpa na, Athouba Meetei. Thai na matam amada, maray bagtiraba, machin manaw ani layrami. Machin manaw ani do, ama na Mamit tangi, ama na Marol thokti. Makoy anigi he na maray bagtibadi, makoy anigi mama mapalayti. Mamit tangba merana, Marol thoktaba poinugi mayambani. Adubo meradi, yam na pang na chami, poinu di yam na singi. Nong mani, poinuga meraga do, hi amada famlaga merana. Hi hon ba ipuo, aigi inaw se Marol thoktabani. Aduga ina mitang bani. Adubo aidi mit udabani na, ay koy na chatkadoriba mafamdo khanglaroy. Aduna, aigi inaw Marol thoktaba sida mafamdo hangbiyo ipu. Ibu mo, Marol thoktaba na naw ni pa sida di, aidi karam haina wari sadoy no ne. Ipu, Marol thoktraba su, mi na ngangba loy na tabani. Aduga magi khawda, chi amaga, mukkokta amaga, matu zomba chay masa amaga yawbani. Oh, ay khangi. Mana haining basingdo, muk mahido na, chi eduda idawriba natro ha. Nanaw ni ba Marol thoktaba si, magi muk mahi silaw thoklaga, chi sida iba hawkrine. Ish, kui sidi, machuta na phajarida. Ibungo, nang na aduk sang na iribadubu kari harino ne. Poinu na chi eduda, ipu, ekoy na chatliba se, thabak sufam thiba chatliba ne. Aduna, ipuna, ipugi thabak sufam nomfam, khangna chanaba layrabadi, aikoibu mafamduda pusinbiyo. Lay, senyek yamna paiba mi'oy ama lay. Mahag, hi saba singi mapuni. Mabung mapawsu yamna fabani. Merana, ipu, isil inawbu, pukchil chawbu mafamduda pusinbiraga thabak kita pibiyo. Aikoy ni makal kuting maki thabak subot loy na hay. Inaw, nangsu ipuda kay no khara hayudana. Nanaw ni pasi, magi siyada, kari no khara amu ikhre bungo. Mani iriba si, kari no ne. Poinu na siyaduda. Ipu, aikoy paraga yondi yon thokpiganu ko. Asuk yamna wana hinglingay, isil inaw amu kainahanganu ko ipu. Kari haiba, hay, nanaw ni pa na iri se, amuk ta pao ni nang bo. Pao ni ipo. Ipu, mana iram doido ay khangi. Karan yam na taba ni mase. Isil inaw di, mima na dabani na, padaba mina yam lain hatok pangam doy ni. Si khang ni mana ay ngonda dum hay duise. Hauzi kandi miroy na parabani da. Akibu wakan khalaga hingbaya de koi sa. Akiba mi shay, padaba mina lakjabani. Akibu utkanu. Ipudo wangang lingay, hi masado, ngazaw gumpa amana, hi makada daklaw na tiyangay. Meraga poinuga do hi do che na pay, merana. Ipu, ngaw idaro hazikido. Poinu, hi do che na payo ko, tani. Poinu do magi khawdagi chetha ama puthore, aduga poinu do khawdagi etum amaga amuk satorak laga, chetha do da, kari no thilaga, yam thuna iri. Aduga merada pi. Merana chetha do maraga. Kari no poinu, nang na iri basina. Tasaw, gumbir oidoini, ki gano haiba. Ibungo, nang karan yam tarakanu ko. Ibungo aniya, nga asaw bani. Pachaw sida nga zaw lay bani. Chahi chahum helaba nga lay bani. Ahoy ipu, inaw ni pa yawri bani na ahi kidre. Ipu gi hido patpan yawri, ipu na mimana daba machil manaw do, hi saba amadi, hi lalon ba kuman jaw hayda pusili. Ipu na, nasil nanaw gi mingdo kari haiba. Ay gina mera, aduga inaw gina poinu kawi ipu. Adudi ay mi kok thoke ko. Kuman jaw, ay lak ini noibo. Tabro kuman jaw.
Kumanjaudu makoi marang isom som na noklaga thokle. Udaba kuireda khurabo. Angangsingsibu aigi sinthasibu haigadrane. Makhut masa loina haiba mali. Ado Kumanjau. Masil manaw ani shay. Mimanadaba ngagdani. Ama chay paibasina Mamit uzadre. Aduga ama sina wangang thokjadrabani. Haidi Marol thokjadabani. Ipuna Poino do manadi tai haibado haiba kauramle. Kumanjauna Masil manaw si ahan na karamba nukura. Merana makut hangalaga yam nokningna. Aina ahan ni kura. Ontok na nungsireda. Masil manaw si di kura. Nanaw ni pagi ming na kari haiba. Ay gina mera. Aduga inaw gina poino kura. Ipu do mera da yeng laga nokjari. Mera ga poino ga do kuman gi yumda hi saba yaurami. Mera su Mamit ude hairaga su khut haiba mi oi amani. Poino su mayamba ga khut haiba chap mani. Masil manaw na Kumanjau gi dalairakpa tha masing yamle. Nongma masil manaw do hi sanabu uzaw ama singjang na kana soiri. Nupi masak fasabaga amatta leitab zalo. Mo imung sibo ha poino. Poino. Nang kai lege. Poino do u da thang masil tumba amana kokok tawraga kai kai no khara iri. Taso irangam tawrakino. Namisu udaba nangna fazaba nupi kaina. Mera do poino na hakliba do makhutna maraga. Ibungo nang shidiba aingonda fazana noknari he sidi. Mit udrabasu fazaba thiba haiba sidi khangnari ngakdani kaino. Adudi taso nang aise fazaba manbra thiba manbra. Aigi inaw bu sakthi haibro. Ado yam sangna igano poino. Ai maraga paabdo wayeba. Aisu hakpo yamna wai taso. Adu taso lairiba se miramne. Aduna ai na tai habasa mi da haiganu ko. Isil inaw da mi na ki na ba haiba yai kaino poino. Haiba yade. Masigi yumpu sa. Aina ubada kanam daw tawi. Ngarang su makoi do. Ngakta tairaga ising piba thole. Adu oiraga na masanupi oina thohalo haiyadro. Karan nganganu taso. Yamsa mi hatpa matom tani leise. Ibungo nangido aingonda ki helira. Patpa ni ngala lolba mini. Ngarang jak thongba khura hanjauna yumbu Kumanjau se nga ka e habani. Kadare khundrade. Ududa iro thuna poino. Taso jak thongba handusu masakto mi mande. Saya male. Sa haise kamai tawge poino. Taso sa haise ai nangonda kamai taktoino khangdi. Aduna taso gi wakhanda sagaliba saktamda adu sane. Mit udaba aina karamba saktam sagatoino poino. Phagi dawbuni taso. Nang adumaina wakal hekta pikthagale. Pikthaba tabane. Mi oibagi saktam haibase. Aidi kamai tawbono khangdi. Mitangwa singi mit haibase. Khut amadi khongshine. Khutna thengbada aigidi mitna ubane. Taso nangne hena naraibuk farabane. Nangdi wangangwa sungame. Mitara amasu pale. Poino nang simaini yam sangna ibase. Ai paabo wai. Teena iyoba. Ado ai mitara pale haise kamaina no sini. Iroi. Ai susie sida yatum se thinba wai. Khusa tarada nangi mitara ni taso. Nanga saiki irise chitha amu iro. Kumbadi haikraba nangsu. Mi lakpa makhol tai poino. Kanano thun amta iraga hairo. Ai amna kiba. Mi saba manba moigi himu puse jange taso. Kumanjau du sangle. Nasil nanaw gi hi se masak phajadaw male. Ai no enida wa ama haike. Munna taw ko mera. Aduga ai nangi nanaw ni pa poino dasu iraga haike. Sida sariba hi sidagi sel hena phangadaba hi safam amale. Noi eni di chatba mi heni. Adubu noi eni gi maraktagi amadi chalhaningi. Poino na cheda. Kari haino taso khuragi se. Ibungo poino. Aingon dadam iraga hanglo. Mera. Noi eni gi marakta amadi aigi da leiba pami. Aduga noi eni gi marakta thabak to ama hek yaw phang bada. Sen yekti bari da phangdorini.
Nasin nanaw gi hijao amabu leiba ngamdori bani olakpa chahida. Merana ai chatke khura. Kari nang chatke haiba. Phari ne dudi ha mera. Ai gi khut haiba mi ama yauki ba haiba sei. Ai simoi mayam na ikai khumna dori bani ne he mera. Poinu do mera da sauni yengi maramde poinu di masil manaw kaina ba pamdabani. Adubo mera di pangbani na madugi wakhan khande. Namidangni poinu do mera ga cheda kari kaino iraga khatnari. Taso selna isli inaw lapna hanba ipamde. Haiba khara khara inasi taso. Nangi anam kan badunane. Aina ko yam wari she ibungo. Iba ni se soinai re na nupi thiro she hairo. Yum saro she hairo. Lammin ko leiro she hairo. Semai sum sikhra se hairo do de. Hairi bai haisa sel tana bane. Sel tana bagi da maktani tamnuri she. Taso nangai gi wase. Wakhal ta tre. Aina harsi wakhal ta tre taso na. Nangai nushiro taso. Nungshi. Ado ai zarkhraga haloidabadi natedana. Aibu aada dum leidorabra. Taso na kauroidabadi. Taso gi soinaiba mitugi saisudi aini ko taso. Kari. Soinaiba se ikhaklo. Nangdi soinaidaba miro. Nangi na tenglo boiro. Nang nga se ingonda soinaiba haise. Taso. Wahi dukan male. Ai soinaiba oibaine. Ai itomta lehoba kiri base. Taso ga kaina ba pamdri base. Nangdi soinai de kaino. Wa ngang wa ngamda ba khangni. Loi uri tudi. Adu bai so mit udrasu wa ngang badi ngamli. Mi amaga je yaudana pau phongna ba ngame. Soinai se kana na hena phibam zadana hena soinai ge. Taso. Ai lale. Ai wahi haibada soikre taso. Ado taso. Nang chakhina taso. Mera do poinu na iri bache do padana jere jere segai. Poinu na mera do thengba ngamdre. Poinu na iraga piba che amata pade. Mera do khuman jauna haiba hi sabagi thabak do yawa chatkre. Poinu naidom ta haure. Namit masing yame masil manaw kaina ba. Nong poinu do hi safam gi u amada famlaga. U da kari kaino khara thang mato na iri. Taso. Chak phazana chauko. Ado aidi chak chadaba. Mayam kuire. Ay ngasi fauba tasaw do sauda bani ko. Ado ngasi di isil naugi nungsiba marise. Sel na lap na hale. Iba nigi aman bapukam se. Na mahangi ngasi di tasaw. Ibungo nang chak opra. Nang chak olam day mante. Ay gisi hapake. Nang nabuk tan naba chawana. Chak chabuk kudingi hangbado. Ay tadaba yang kuire tacho. Tacho. Nang angang daw na tawe. Wakal kande. Minung siwale. Saunda merado pang manina. Tabak ayamba mana surami. Mamisu udabanina. Matomdo tabak pang sudasui. Aduga tabak suminariba singdude. Mabuk pataba kadrak haiba ngakta ayamba oirami. Merado hi sariba umathagtuda. Korino. Mi amata u kakpata dina. Moi mayamdo arapa mafamda u sukrajala. Aigi sibu makul kaya yamna tawkrabajana. Sidi aigi mafam khangini kolise. Tawanglen. Ta sabire. Sabire di lapna wanglen ga makho chingli. Mera ai khong hamli ne. Nangi mafamdo adum hulu. Pangkau korak pase khong hamba yade. Ita wanglen. Apang base matom tatum susano. Sudragana asuman kaklaga lore. Mamit ubu sunate. Hibuda aikhoina su ubu ngakta na haijala lore wanglen. Jahi kun makan gi thabak suraklaba. Khatrakta mapa leitaba aikhoi anida pangkraba ma ama sizinaba bo. Yengo makutsina kari no marine magise. Maza sanuita masigi apang basina pharak tasilakdana inaw pa yaskondo khuman jauna khatharam libanine. Khuman jauna magi khuthaibana ha ama hapnina aduga masisi senaba wakraba soinai base aikhoida chayena hale. Aduna khuman jawgi khuthaibana ha se khuthaidaba aikhoina
matik thokpa laknadawani mane laknadawani ida karina mana mo koima marisina magi se ising mali thirise ai laknagi koida ibungo mitangba nangi ising do akhoi ani na amangba sambagi sisina thokre habani ni bo nangi to al ture leise asidagi sokloro ising do karino tada thaknaba ising bo sisina dokre habiri bodu tada hoigi ising do aina sisina biba yadabro he itawangle angang se khonga wawine he angang nang nei ngonda adumaina sankarpana tiklo ha tada sabire aidi tawanglenda habane migi thaknaba ising bo kanadaba thabakta sisina thokpaduda sumchumna habane adu oirasu ai khoine sisina ribase kanadaba da sisinaira ha nang gi chana ba chakta kai kai na hapsilaga pijagi khangni ba nang asidagi nang mera da mami ka uzadaba ka moi ani ge wahai du tabada namidang chak chaba hangoi ba horami namidang ni hi samina ba moi tara muk tu chak chari aduga mera di iruzari ngai mayam ga puna chak samina ba phanghaudre mera do masak khangdaba ni pa amana hapaga thamlamba chak tu makhutna maraga sina chak natra insang di sibo insang lo sibo wen ki insang lane nakal dagi halamana koi daure mera karino nangna hawai thongba tingko tu thangalaga manam namli bodu khura ai sa insang se kanana hapamge ai khoi di isa na hapaga chabane adona gi sa insang di kanana hapambano ai di hodebo adudi khura ai sak chararoge kari tawrage ni mera nangbo sabirega wanglenga do ikon kona chakhibane moi ani do turel da irujabada waikhu khara phare haibra adu ngauraga moi ani gi ka da charune na pusin khibani chak do moi ani na happy ramni oirini nangi sa insang do adu nangi insang do khang maning ta baira ai khoina chaba machuga di manade nangi do insang maning ta bai nang laurdana chabu phana haurani kari haiba khura ai gi insang se khura hoina chaba insang ga machu manade haiba ai chak chaningre khura ai tumba change kori no ne masigi ngau sibo koi daure haiba no ne masibo chak si loina manghaline mera do chak chaba hangoi badagi mayam ga chak hek chami na hodabada ma matom ta chak charamde mera do namik kunni da namik tarani he na chara hele haibaduni maramde matom da chaba tukat chabagi nongma mayam do hi sarambadagi asom nakanda mi asok apan yawnare haiduna mayam do chenaki mera su inage dawi mera do nipa amada makhut maraga makhuna kolaga ina ai shulake itom to lehobudu nungai di iyamba nangdi inabirak lano lambi sina tei chade ada talda sabirega tawang lenga lehorise moiga ngahak leminara mo yamba ina ai shulake ai sida lehobaki iyamba karigi kidawri no ne ta sabirega tawang lenga su sangle edo ai chale ko ta mera naha do chenki mera do magi singjang do koi mamai ai gi singjang do na kadam da thamkhra jano mo ai di sida leibase haina roidorida nakang dagi wanglena haina dradi nayum da hallo dana ibungo ai di karigi yum da handoriba ai so sultan balak libani sida hai nang sena bada mi singse nanak ta leningrene nang yam yet pra haibu namidang to mikan mona namaga hatok shani heibo sabiraina as itaw soiba saraga hi sanaba uamana tok launa nan silaga hatoro loire aduibu karina makhet yari amta piroida makheti kai gino tada makhesira sida khorai maya tainaba lariba thause nakok ta haijilaga nangse mi leitrikan mai thadoke toba sabirai do wanglen da yenglaga michi khalaga amuk sunokli wanglen se sabirai na merada karun kathai na ba phagi da taraga nokli
Wanglena, Maiku Masay, Sida Lady. Ay, Makesi Suraki. Nang Maikudu Singlo. Mirado Batam Tamapile Palatana Sintare. Mirado, Magi Soklaba Tamoy the Piraga, Matomta, Poino Winning Singla Kapi. Poino. Ay nga city, Dangalap na ba siyam na wari? Ay gikonzel singa city, Mapanggal yam na sole. Ay nangon na yam na lali Poino. Ay nang ginanagta yam na lakning Poino. Ay mafam si dalay yam na kire. Ay panggalam at toktre nga city. Nang yaw na ba siya ay panggalam ta toktre. Nang ay nawari ba siya. Mihal kari matafang da bro ibungo. Somda kumanjaw ga yumdani. Ibungo, nangi taba kusuda henmale. Ngata potasila. Ay di sidori ibu. Ado karigino nang na nanadi taraga nahan makay hairi duna. Ay di nanga wari sana na bahot na bada. Ay na laydaga thamliba chega muk mahi mayam ga siyang tu. Ado ay hojikti nanga wari sabada. Nang nana taram labani na cheda iraroy ko. Nang khang na ingon da iraga. Ay ga wari sadaw da ngare. Poino da kumanjaw gi manakta layba tebak amaga muktuga lawi. Kura, ay mangyam na nungayti. Mangda tasaw urame. Ado ay na mangda tasaw ubato. Yam na awa pa pibam da dumui. Kasyo tarom loy da na yam bato. Loy na tinaba nungay ba pukchil chaw mi oy ngakta ni chakri bato. Na yam ba di met udaba ni na tabak su kaysyo ehen ba suhalamoy da moy na. Ado kura, ay tasaw gi manakta yam chaningi. Ay tasaw gi yam na uningi kura. Hoy hoy, maong yingsi. Maong ying manate kura. Ay gi thamoy da tasaw na kapagi khonjal sutay. Ibungo, lapna ba hay sidi adu ngaktani. Nasil na oy bagi marini mado. Ado hi asimadi losilaga sasi. Kaysyo hena lapa mafam nate. Patse, hi da lan bada namit mangani taruk ni khaki madam ni. Poinu na chiye duda. Kura, adu di ay hi se. Yan ba mu hawrage dudi. Ay hi se thuna losin ba pami kura. Hay. Nangi kusududi ay inabaway ko. Masama wudi faram ni na. Masa se thoktaba naidre ni masibo. Namidang ni. Merado sabirega wanglenga kibagi tumde. Merado hi achawba amagi mathakta famlaga manaw ni pabu ningsingli. Ibungo, nang ay bulo. Ay mafam sida layba yang way. Ay shell pam di. Ay nangga po na laymin na papame. Som da poino sa tumde. Maso sabaloy deva hi amagi mathagta famlaga. Taso, nang asingki yang warabo. Ado, ay nang lawbal aktor sidi. Goyroy, namit humni marini sida la adaba ni taso ay. Ibungo, nang di khonjal thoktra basu. Taibangi kumay loy na ubang amiko. Ado ay di ubang amda basa. Iam na ki. Ito am talay ba yam na mamle. Taso, nang di taibang pangi kumay ubap hangdra baso. Tamoy dalak pa awaba nungay ba kuding mak. Pena, loy na haibang amdya na ba. Lay na tasaw gi fazaba kudol amatambi. Ado, ay gidi, ina na ba mapam ama, matam ama layta ba ta. Ira baso, mi na pabida ba ta. Ay tamoy sidi. Kaya hayam na wana kanglam gani tasaw. Tasaw na ay ba pabida na. Jedo sagay raga chatki bada. Ay kaya wana kapki. Matam da ay nakanki. Ay samit uhalano. Ano ba tamoy dilay ba sidi? Jimbal da pena haydok pang gamalo. Ay sulon tohalo hay na. Masil manaw anido, magi layfamda. Ama na ama buning sing na doon nakap na rami. No nga lamday ni. Sabi ray da may ragi manakta sang lay. Nang di ligla marak sida kay gitom liba. Tada, ay imchat ningi tada. Ado ay ngonda hay do bro, ha? Ay nang purok bro. Ay nang purok para ba ha? Nati tada. Ado ay imchat ningi. Hey,
Nang yum chatningbadudi noi napada haidobuna tro. Nang sida lakpa talaga karigi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯨꯃꯟꯖꯥꯎꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯦ ꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯥꯄꯥꯔꯣ ꯍꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯜꯂꯒꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯃꯥ ꯄꯟꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯃꯥ ꯄꯟꯈꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯨꯒꯦꯅ ꯂꯨꯃꯛꯏꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯀꯣꯛꯁꯤ ꯍꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯩ ꯇꯥꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯇꯥꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯄꯣꯏꯅꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯊꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯨꯍꯧꯔꯒꯦꯗ ꯅꯪ ꯅꯀꯣꯛꯁꯤ ꯍꯤꯁꯤꯗ ꯁꯨꯖꯤꯟꯒꯦ ꯃꯦꯔꯥꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯌꯥꯡꯁꯨ ꯄꯨꯀꯪ ꯀꯪꯉꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯔꯒ ꯀꯪꯉꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯎꯗꯦ siba naba thokpa haisi aikhoida tosa tagadoi ni aduga aikhoina suriba thabak sidagi merana makhutna na machu tana suba helibani aikhoina phajaba hi chama saba sida inaw meragi mapal chauna yauribani hi sigi phajaba tokhaiba masak thoklibase magi mapal nani tada aduni khara ki ganbagi wani pangjabagi wani mabuk phaba angangni aduga mana hantak matom ta chak chadabasi nama soirena mit udrena angang sida ki han khangan ba yaw mali tada masi aina chingnabada itaw sabiraiga wanglengan angang si phuba mali haidi moi ani na angang sida hek laknaba ki hanba aina marak marak toi na nong maso mamit udrena angang se thabak suringai makhusida soiba saraga chaina khara kanbi thangna khara sohan aduga khut haiba angang sida makhut na dena khongpang na khara kawbi tawba aina hek ui aina moi masal phagi tawnari bai khanbe wani tada adudi amaiba kawraga mage sokpasi phubagira amukta yenghansi mani ahal duga na ha duga na amaiba kawrami aduga somda poinodo khuman jawda hairamdana matomta meragi thabak sufam tamna mayamba lawba laklami poinodo hida matomta karino ngasi nongalamdai ki mit pambom khusong tho aigi je to kadaino ai hi hon basida wa amata iraga haike ipal aina chatawriba mafamse hi yamna saba lurau khulndani ahal do poinu na iriba do yenglaga hoi hoi ai khangi ado nang che do da iranu ai noige khutna tawraga wari sabado hai khutna taklaga adum sasi aduga nang lon thoktrabasu nadi tai haibasu ai khangi maramdi aina hi sida thengnariba mi sei lising ni ahal duna wangang laga poinu na makhutu taklaga wari sai yardi bu hi se ayawna holosu holasi ai mafamdo yam thuna yawningi hoi adudi hi manung sida isingda lupaga leiba nawani sei yet oi thadarasi aduga ikhoi ani hi si thuna holasi numit mangani changdobani ado humni da yawnaba holasi somda amaiba kauduna merabu layeng halami amaibana sidi tusinba nate mina phubani angang sigi mangak samda khusama mi taribasi noi ubriyo mangak sam si metpagini thabak suba moi tara mukto bakhanare manina kanana phubano ai khangi sabirega wanglenga ngasigi ude kadai de lei nupa amana moi ani ngase ep leramde kai chakhibano khangde amai bodo meragi mangak samdu haiphet pairaga hangang si sor hondre ne hangang si di siri ne maya karino khura maiba haujik ta anaba yenglamdai aduga inaw si siri hairi basibu
Karino khura. Sibadi ai laktrikan siram lai. Masasi likla tabagi tagat tekpani maya. Ahal desu kapai. Hai mi phata no ani kadai dano cheli bada. Ha. Angang sigi gari marano. Mabuk phaba. Icham cham na pangba. Sel tan ba laksaba icha sibu kari gi hatok piri bano. Noi kadai de lai gai. Noi ani mafam sa thuna lao. Namit nini gi matungni hithang phamdani. Poino do mioi kharana supna ba phi amana yomsen ba asiba hakjang ama hi da mioi kharana hapli badoi. Asiba oira bazara. Hi sida phi na yoma ga habi basai. Langphai chapa mi oi doribra. Si yo mioi asiba. Tanjadu da mani do kapai. Ibungo. Na gai khoi bu kaya yam na wara urabage. I hambagi mera. Ai khoi na nangbu shena bu wa labro. Ai khoi na wona yam na lale I hambagi na. Ai khoi yam lale. Poino da hithang phamdagi kana chen thare aduga mera gi yom liba phi do thona haidoi. Taso. Kaino taso. Nangna tarop liba sibu kaino taso. Ai nangbu lo bulak bane. Ando ai di nangbu siba haksang wai lo bulak bane ti taso. Ai bu manglo tai phanglo taso. Ai taso. Ai khonjel thogalo. Nangbu kaurga mukta kapcha ki taso. Ai khonjel thogalo. Poino da mera gi masadu nomlaga kanaguma mioi amata na ukhidriba saklon amada magi khonjal oiramba mayam badu kolaga mera bu hi manung du da pamkhatlaga khonjal sitha kaplami hi thang pham da hi tonglaga lakpa amadi hi hon besing ingangakna poino gi matau du yenglaga kapnare tha kharagi matungni khuman jaw na mi thadoklaga sabirega wangleng ga du koi thi halaga Moi ani do hi da purak laga yum yau tringai. Ising mayaida sabirega wangling gado mangak amadi makhong makhut natana. Makhoi ani do pulap na kisilaga ising mayaida thadaraga hatok lami. Nong mani. Khuman jaw ga poinu gado. Merana pamjana saramba phajaba hi amagi mathak da tonglaga khuman jaw na. Aisu noi gi khutna simaina tawraga wari saba hairabani bo. Haidi nang na siya da sum ibado wara nina. Athu kai gi chi amu iraga leibado nungai ti tawani. Poino na magi makhuto hairaga khuman jawda. Khurade kadai degi tamluriba. Lei tamba haiba leisabi macha ma lei. Poino do khuman jawda momon nok laga yenglingai. Karino noi ani aina ngasai degi natungga lepi se khangdro. Moi ani do khangpre khangna hawali. He Marol thoktaba siso khangdana ga dawri ne. Aina ne bazida khut haiba tambiri do. Iviam nangbo. Ai khoina thang den pai ringe oiramlo. Nangbo sok loidro ha. Is bazina ai kanaba mi ama leire haidudi. Kaya danu ne masa. Aina wa phungano haida mashidi ba. Noi ani nakuna sa hai haidana wari sa horo. Ai change ko. Khuman jaw do poino da michi khasalam laga mareng zomda nushina nanbiram laga chatkre thajana poino da ibong aiso mangau thi bane aduga baji so yam pha bane baji na sinba khuding mak aphap angak tani ibong hoi aiso ngasi da khang bane khuragi sanapi masak matau phajabi ama lei habase hoi ibong aduga ibong se kanano so baji na engon da harauna saktai Ibungi thamoigi amadi wakhangi awabasing aina mahut loina siladabane ngasidai kadai nakuta piro ai konge nichal ado kawbudi khara warani punsisna leriba makhaide kawsu kawroi apangba iyambado mikup amakhakta oirasu ningsingdaba ngambre yengbane adubu sugangmamde ibung kapkano Aduga khutsu yamna hairano. Ai kon manungai deba ko. Hoi. Hairarek. Aduneba maram mokpaneba. Ado sigi hi se itegi ming tharaga ibani gi oirasiko. Ihabre ibong.
Poinuda mapi taiꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯒꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯇꯟꯖꯥꯅ ꯑꯏꯕꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯖꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ